wa mũthya wa kĩlungu kya Amũka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Twĩneenea maendeeo na ũteti. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nũvangĩte ndambũka ya mĩthenya ĩtatũ Ũkambanĩ. Ve atongoi me kĩvathũkany'o Ũkamba matekwendeew'a mũno nĩ ndambũka ĩsu. Mũsumbĩ Doctor William Ruto State House nũnakomanie na atongoi me kĩvathũkany'o kuma Ũkambanĩ, na atongoi onthe nĩmanathoketw'e, ĩndĩ atongoi aingĩ ma kyama kya Wiper mainathi. Amwe ma kyama kya Wiper nĩmanaendie, na ĩndĩ ene nthĩ aingĩ kuma Ũkambanĩ na mũtongoi wa kyama kya Wiper na atongoi angĩ me kĩvathũkany'o mainendeew'a nĩ ndambũka ĩsu kana nĩ ndambũka ĩsu ya atongoi ma Ũkamba kũya ngalĩko sya State House kũneenanĩsya maendeeo. Kĩla kyaĩlĩte ũvĩta mbee nĩ kyaũ, nĩ ũteti kana nĩ maendeeo? Kĩu nĩkyo tũũneenea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na twĩna mũtaalamu wa maũndũ ma ũteti na ĩngĩ mũteti kuma kyamanĩ kya UDA etawa Joseph Kilonzo, nĩwe ũkũtũtetheesya kũtanyuka maũndũ asu. Joseph. Yes, yes. Wĩ mũseo? Nĩ mũseo. Tiwe? Nĩ mũseo? Ĩĩ. State House nĩ kũseo? Kwĩ State House kwĩ sawa. Ĩĩ. Na no twĩkĩtie kw'oko. Ĩĩ. Ĩĩ. Kethya mũsyaĩĩsya. Ĩĩ. Mũsyaĩĩsya, eka nose mwanya ũsu ngũkethye na ngũthokya kĩlungunĩ kĩĩ kya breakfast show. Twĩ na mũndũ ũwetwa Steve Mwema. Na nĩ kĩvĩndĩ kĩseo mũno nũndũ nĩkĩtũvingũaa metho na kwona syĩndũ ũndũ syenewe nũkũnwa, na ũndũ twanĩe nĩ kwĩkũna. Ĩĩ. Na ĩndĩ ndiũkũthokya nĩ kana tũkwatĩanĩe ĩmwe. Vala ũkwona ũkwenda ũkũlya kĩndũ, vaĩ na mwanya wa kũtũmana message yaku, twĩũsili vyũ twĩsisye, na ĩndĩ twĩkwatĩanĩsya twone nĩ kyaũ twanĩe kwĩka ta mwene nthĩ wa Kĩtui. Aya, nĩw'o, mũsyaĩĩsya, kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa Facebook, twĩ live, na ĩndĩ wekĩa comment yaku nĩngwĩtha ngĩmĩsoma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ũmũnthĩ. Tũtambĩte kwambĩĩa, Bwana Joseph. Yeah. Ĩla ũneenea silikalĩ ya Kenya Kwanza, na ũkasya kũikethĩwa mũsumbĩ ũngĩ, wasya ndĩw'a ala methĩĩtwe, kũikethĩwa na mũsumbĩ ũngĩ ta Doctor William Ruto, Yes. na ũkesethĩa Akenya aingĩ mayũkwata mbau kĩndũ kya mũthemba ũsu, nĩwĩsaa kũ review ũkekala nthĩ ũkaisya ũkethĩa, ĩndĩ kana ninyie ngwona naĩ? Aiee, kĩndũ kĩla kyendeee, nĩnengae andũ mfano wa exam. Oyu kwosa syana 200 wainenge mũtiani. Sisomethetw'e mwalimũ same, mekĩthĩtw'e kĩndũ same. Kwĩ syana waĩ kũ mark mũtiani ũsu no wone amwe mavĩta. Na matonya ũvĩta a very small number. Kona no out of, up to top 10, kwĩthĩa ona ala mena mavĩtĩte mũno no andũ ana kana o atano. Na asu angĩ mevalũka. Na wamasyokelelya mũtiani ũsu ũkwona o mavalũka. Kĩla mũndũ kĩwaandĩkie, kwanza angĩ ona mevalũka zaidi mbee ũndũ moosete kyaũ kya mbee. Kũ analyze Ruto no the same. Ruto wĩa ũla ũkũnĩte in 2 years, ũkekala nzĩ, ũkesilya, ũte na feelings na nzika. Nĩsĩ andũ maingĩ mekũna siasa ina nzika mbingĩ. Kwĩthĩa mũndũ wĩ mũneenia enda ũkwonethya ũndũ ũmenete Ruto. Ona Ruto akoka vaa nĩto mũvũa kana amũkimanga mavia. But siasa syĩkũna ũu wanenũsya mũndũ ũkyo osee kĩvĩla vaa. Na akyosa nĩ kyaũ ekie. Na ũkũ analyze syĩndũ nesa. Twekane na siasa ii syũkũnĩwa kũũ talĩnĩ sya one term na must go. Site na vala syĩ. Nũndũ number one, wasya mũsumbĩ syĩndũ ila wĩkĩte in terms of economy. Na mwene nzĩ nĩwĩsĩ. No ũthĩ tũmake, no andũ ma siasa mo ũthakũtha kũme ngalĩnĩ ũlũ mekenga mwene nzĩ nĩ kana makwate sympathy na kura. But wasya nesa syĩndũ ila mwana wĩkĩte kuma ĩla wosie kĩvĩla syĩ vaasa mũno. Nĩtũũsisya nũndũ nĩwamina 1,000 days e kĩvĩlanĩ. Na isu nĩ nditi mũno pyũ, nĩwĩsĩ katiba kaitũ ĩ, ke very clear, 5 years. Na andũ makekwenda kũ gauge Ruto na 5, na ta wendete 10 years, ona ti isu itano. Na ĩndĩ ũkũlya ĩ, Yes. Waete fair point, nũndũ twĩneenea maendeeo, Yes. na nĩtũkũka kũsisya ĩũlũ wa ndambũka yake na ala manaendie State House, but Yes. nũndũ nĩ 1,000 days, nĩ very important kwa oyu. Wasya maũndũ ala President Doctor William Ruto wĩkĩte. Today, in one of the dailies, yĩneenea President at 1,000 days, the first 1,000 days. Yes. Yaneenea ũndũ President Ruto misĩte different targets. For example, aisye kana alika, amina kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ, vai maovisa makatũmĩka, either judiciary kana maovisa ma ũsesei makatũmĩka kũ settle political scores. Yes. Na according to human rights organization pa Kenya, yĩweta kana cases 82 sya abductions nĩ ripotiĩtwe kuma June 2024 last year. Andũ, Mũsumbĩ Doctor William Ruto aineena oyu mĩtũkĩ, nũnaisye kana andũ onthe ala mana abductĩtwe nĩmatũngĩwe makwatane na andũ moo. Na oyu andũ 29 mayĩsikia vala maĩ. Wasisya oyu twĩ na ngewa ya kĩmwana kĩmwe kuma Homa Bay kĩnakwatiwe na kyakwatwa kyakw'ĩĩa kĩsesenĩ kya volisi. Kya commit suicide. According to the ũndũ maovisa asu mekwasya. Wasisya nĩtũkwona madam ũkwĩtwa Rose Njeri, ũnaseũvisye mũtalatala, mũtambo kana software ya Akenya kũnengana mawoni moo ĩũlũ wa Finance Bill 2025, na akwatwa, na ekiwa mbĩnĩ kana akwatwa. Wasisya nĩtũkwona Mũsumbĩ Doctor William Ruto before campaigns, asĩtye 200,000 affordable housing units kĩla mwaka. Na amina ũsakũwa atheesya oka, asĩtye 250, amina ũsakũwa atheesya oka 200, 200,000. Na oyu kwanana na ripoti ila manenganĩte nĩ kana only 11,000 units siminĩte kũseũvw'a. Ĩla ũkwasya maũndũ ala Mũsumbĩ Ruto wĩkĩte, Akenya nĩmamenei. Ti 11, kĩndũ kya mbee ti 11. Ni, according to official sources, mo masya atĩ 148,000 is under construction. Yes. Lakini 11,000 units sisyoka nĩsyo complete as of now. Complete, yeah. Two and a half years, of which twaĩtye 250,000 units every month. Ĩla ũkwasya kana maũndũ ala Mũsumbĩ Doctor William Ruto wĩkĩte ene nthĩ nĩmamene, twĩweta meva? Twĩwetae. Wanena nesa mũno ve 11, 11,000. But vandũ va oyu twelĩtha twĩna around 500,000 kwanana na ila wawetete. Housing projects. Oyu, osa ngalĩ yenu ya wĩa na wenenga ũmea cameras na meikitwa kĩla county. Si at 95% completion. 95% ĩmaanisha no ũnenge mũndũ kĩvunguo yu alika nyũmba ĩsu. In fact, metelete tu o ĩla ribbon, the ceremonial way of launching. Ase si under construction. Kwĩ ila syĩ under construction, nakwa nĩneene ila syĩ completed. Ila complete nĩ 11,000. Completed. Ila isu tũneenea, ona ti 11, it should be more, eh? No ndwanena namba, but I am very sure it should be more. Ta Kisumu. Ona manendaa ũmũvwavwania esilĩte kũya Homa Bay athi avingũe syo. But they need an occasion. But mo maasya ila syĩ complete nĩ 11,000. It's more than that. But mbingĩ, ona ila syĩ Embu, syĩ Molo, syĩ va, syĩ at 95%. Nenda wamba ũkwatya kĩ, 95%, ĩsu nĩ nyũmba ũtonya nenge mũndũ kĩvungo na akambĩa kwĩkala. What is your source ya 95%? Nũndũ twĩweta ĩ, kĩla silikalĩ ĩtũnengete 11,000. Nĩwĩsĩ, housing project, isu ona ti syĩndũ syĩna debate. Nũndũ syĩ kĩla vandũ na kĩla mũndũ vala ona it's neighboring, eh? Lakini si tũnena kĩla tũnengetwe nĩ silikalĩ. Nĩ 11,000. Okay, tũsyĩte 11,000. Yes. 11,000 nĩ nyũmba mbingĩ mũno vyũ. For 1,000 days, it's a lot. Kĩla ngwĩa mwene nzĩ nĩ, ala osa kalamu ũilye nzĩ. Ũmbandĩkĩe Uhuru at 2, na Kibaki at 2, and Ruto at 2. Wose kalamu wandĩke, Uhuru alikile, nani, Kibaki alikile kĩvĩlanĩ 2002. Mwongele 2 years, that is 2005. Uhuru okalika 2013, mwongele 2, 2015. Nenda ũyũ ũmanze kana ve kĩndũ a complete, like 11 units we are talking about sya Ruto. Ila kĩla mũndũ syene na ũsyonie syavingũa na ribbon na andũ malika. Ũkakitya ona maybe nyũmba ya generator vai ũmwe waaka, andũ asu me elĩ. Okay. Kyũthi ũsisye matalĩ ala Ruto wakĩte, ala ũminũkĩlĩtye ma Uhuru na ala wakĩte. Na extension ingĩ mbingĩ sikũnĩtwe, ona expressway yekĩtwe makosa alipo asyoka na asovya ma tunnels everywhere na talĩ syakĩtwe kũla kũndũ. Ũkakĩtya silikalĩ isu ingĩ ya Kibaki na Uhuru, 2005 na 2015 vai kĩndũ yekĩte. Okay. Project ya mbee ya Uhuru ya kũdeliver yaĩ SGR 2017. That was 5 years after electiwa. Ruto ona ndanesa 5 years. Modern markets syĩ kĩla vandũ. Over 260 sites. Isu nĩ ila ipromisiĩtwe. Ti kũpromisiwa. Kyũi kwa mũwongo yu. Kwa nini kamera ũthi Kamũwongo nũkitya soko vu yakĩtwe na nĩ ĩ complete. Kamũwongo vaa kwitũ. Okay. Kyũthi areas ingĩ ona vaa Suswa. Vaa Suswa utapata hapo hata hiyo ishafunguliwa. Na mingi ziko hivyo. The reason kwa city kĩla vandũ nĩ the last week, bado DP Kithure Kindiki no una promise ya kũmaanisha sinamba kwa kĩla vandũ. Nĩsĩ mistake ĩla tũkwĩka nĩ ve syllabus tũkwenda ũvũthĩthya mũno na tũkwamba nĩ kũlwa nĩ syĩndũ ila syanekwatĩwa. Number one, nĩtwĩsĩ serikali vala mwana ũsu wamĩkĩtisye ve syĩndũ mbingĩ ũtaya coordinate as much as no aipromisĩte andũ. But twĩsuone tũkwona kĩla kĩndũ nĩkyambĩĩa kwĩka ata, kwa delivered one by one. No wĩthĩe matukũ ala wathanĩte nyũmba ii syũdeliviwa ũndũ waweta ũkwambĩĩa, kana alanĩte jesi matukũ maana, lakini ndadeliver. It could be true. Of course it is true, kana ndamanage kudeliver because of one or two. No, na syĩndũ isu no kawaida, ona mĩsyĩnĩ kwitũ ngwĩa, onaku no wambĩĩsye mwako, na syĩndũ silea kũthi ũndũ waivangĩte, wĩsyonesa mwako ũkathela, not that you will never deliver. Kwĩthĩa nĩseve ũkaũmina. Na Ruto vala ũtũvikĩtye oyu, in terms of economy, developments, nzĩa kwĩsa kumala emĩtia vandũ ĩte, na nĩyo, ĩvinda ĩsu nĩyo Akenya maybe makavingũka akili masye, yes, this guy was right, na nĩyo nĩ ya andũ, he is the best. So far, ona wasisya ũndũ ũthĩte syĩndũ syake, na ũndũ wĩkũnĩte nĩ mũndũ mũĩ, na nĩesĩ what needs attention, what needs to be done, na syĩndũ syake akũnĩte nesa. Na ĩla ũkwasya ũĩ, tũyaĩlĩte kũmaka kĩndũ kwanana na marking scheme ĩla, for example, wasya tũsisye ũndũ Uhuru Kenyatta kana Kibaki mũtũtia mekĩte. Twaĩlĩte kũmaka kwĩsĩla kĩla kyekĩtwe, kana twaĩlĩte kũmaka kwĩsĩla kĩla waneenie, nũndũ e campaign asya mũkamakĩa mũtiani 2027, na mũkasisya kana maũndũ ala nĩ promisĩte nĩmwĩkĩte. So, what are we marking against? Nĩ maũndũ ala waĩtye 250,000 houses, kana nĩ ũndũ kĩla Kibaki wekĩte? Kĩla kĩkĩtwe. Na twendete 11 2027, we are like 2 plus years to that point, eh? Nĩ kana twakũne kura. Ena myaka ĩlĩ ya kũminũkĩlĩlya syĩndũ isu syonthe tũkwasya syĩ pending. Matalĩ me pending, nyũmba sisyalĩtye in 2 years, not even in 2 years, in 1 year sikethĩa complete. Matalĩ mate maminũkĩlĩlye makethĩa mathelu. Ĩvinda ĩsu, ndwĩsa kũmark mũndũ na syĩndũ ila waneenie. Twaĩsya vaa naku twasya kana kwananĩsya na ũndũ wosie selekalĩ, wosie selekalĩ ĩna thĩna mwingĩ mũno. Na ve syĩndũ anene ũnenge kipaumbele ta economy. Na economy ala matesĩ, it is a project. Tweke kuona project, ĩsu tete project. Na nũnatatie mũno kũng'ang'ana na uchumi wa Kenya. Ambe kũ streamline. Na streamline. Amba kumya Kenya 11. Athi akunĩkĩla debts. Na asishughulikia, atumya katika pala tunaĩ in danger zone. No, vandũ tunaĩ tũtonya default na tũkananga economy itũ. Wasya IMF ĩnatũnengie rating ya number 6 Africa with a GDP of 131. Wasisya our balance of trades, imports and exports, twĩ vaasa mũno. Tulitoka from, I think, 3.2 B to currently we are now at 3.8. So wasya twaĩlĩte ũmũmakĩa na kĩla wetie keka. No, ndũkamake, nĩwĩsĩ siasa ĩ. Siasa syĩ so many promises, eh? Na ndwĩsa kũma, anyway, ona vekĩtwe ata vau ndwĩsa ũmakĩa mũndũ na kĩ waneenie. Nĩkĩ? Mũmake na kĩla wĩkĩte. So kĩla wĩkĩte wĩ mark against what? Etha for example, No, ti against what? Etha for example, aĩtye atĩ, ngaka mindo, nakwĩta atĩ, ngaũthooea ngalĩ mbau. Yes. Ngaũthooea ngalĩ mbau ngwete. Na wanthooea ngalĩ ĩmwe. Naĩlĩte kwasya nĩwachievĩte kĩla wawetete kana ũkeka. Twaĩlĩte kũ mark against wawetete ũkanthooea ngalĩ mbau, wathooa siana ata? Marking na nĩ ĩsu ĩngĩ ũkwenda kwete, twĩmĩke ata, but when you are marking, ũmakĩa kĩla kĩvo. Against what? Not against, you don't mark against. You don't mark against. The president himself says 2027 mũkamakia kwana, nĩmwanengie wĩa, na 2027 mũkamakia kwana na kĩla nawetete kana ngeka. Eka, nasya kĩla wawetete. Aĩtye atĩ, athi mindo Mount Kenya aisye atĩ, Ĩthukĩĩsye. Nyie, ambatela, aisye atĩ, nyie nĩmwanengie wĩa. Na nĩngwĩanĩsya kĩla namũetete ngeka. Kwoou 2027, kwanana kĩla nawetete ngeka, nĩw'o mũkamakĩa. Yesterday, DP Kithure Kindiki. Ndweke ũngũĩvye. In fact, nũkĩte kwa Kindiki. Anaisye atĩ. Ĩthukĩĩsye. Nenda wĩthukĩĩsye andũ asu menena nesa. Na mũno mũno Ruto enena, wanwenda ũmwĩthukĩĩsya na kũmwanalyze ta ũsome ĩvuku. Ruto na Kindiki, they are very clear. Masya nesa, mũtiani wa 027 ũkethĩa about development, not about promises. We wenda kwasya syĩndũ ila wathanĩte na ila ũtekĩte against kĩla kĩkĩtwe. Aiee. 2027, ona wethukĩĩsya Kindiki aisye, ona kelele wa andũ ma ũvoo mwingĩ no wa mana. 2027, it will be an exam of development. Na mũndũ, ona Ruto eneena nĩwĩw'aa kwasya kĩla mũndũ twavika 2027, scorecard yake nĩyo ĩkamũnenge kyaũ? Not promises. Nũndũ oyu ona vai ĩvinda wĩsa ũmbĩa mwanasiasa ũkoka vaa ũmwilĩle vano, ũlilikane syĩndũ akũtavisye 2013, na ndasyĩka, na ĩmwe nũmũnenge kura, nũndũ wona akesa ũsyĩka. Aiee. Twavika 2027 andũ makokĩla. Na nĩngwĩa andũ, nĩwĩsĩ andũ maingĩ nĩmene syĩndũ isi ikũnĩtwe nĩ Ruto. Oyu wathi Homa Bay, nĩmokwĩa kana twĩna fish market. Nĩkũlya nĩmokwĩa Joseph, mena stadium. Before the Homa Bay, yes, are you seriously campaigning against accountability? It is ya not honesty na political honesty and accountability. Nĩwĩsĩ kĩndũ kĩmwe, wathi that route nũkwĩasya we mwene, nũkwĩasya ta mũndũ. Yo na twekane mbaĩ nũkwĩasya ta mũndũ. Nũndũ number one, siasa ve ũndũ silye, na siasa, andũ ma siasa, na ti suo kuma tene, they promise people a lot. Ona twĩsĩ ĩla twosaa serikali kuma kũla kwĩ mũsũngũ, syĩndũ ila andũ ala monthe mokitĩe Mau Mau asu, na andũ ala matosea, matũnenga, matũkitĩa tũkwate independence, ve syĩndũ mbingĩ mũno maneenie then mendaa tũsyĩke na twĩ suo syaĩkĩka. Na nosyo tũendee na kũkita syo. That is 60 years. Joseph. Yes. Importance ya manifesto nĩ kyaũ? Nũndũ manifesto nĩ promises ya, ambatela. Manifesto yasya atĩ, manifesto, nthĩnĩ wa manifesto yake, nasya ngamwakĩa nyũmba 250,000 every year. Ĩmaanisha nyie, etha nĩnakũna kura kwa mũndũ ũla wa mbĩu, nakũna kura nũndũ nĩnĩkwetye na nĩngwenda nyũmba 250,000. So nĩũkũlya atĩ, what is the importance ya campaign? What is the importance of manifesto na syĩndũ ila mũndũ ũkwathana nĩ syake? What is the place of that? Ngwĩvye vatiti, Bwana Steven. Nĩkũtũngũlĩlĩte vaa nĩkwatya, now this will be the third time. Nosaa mwana waku wamũtwaa sukulu. Kana twĩ December, ũkwĩa mwana waku nũkũlika sukulu January. Nayo mwosa wĩmũtwaa sukulu ta vaa Machakos High. Na fee ũnengetwe kwĩthĩa twasye tũĩte o 50,000. Ti sawa? Na so ũsu wa kũmũtwaa sukulu, kwĩthĩa mbesa isu ti mbaa. Na nĩwamũtavisye January nĩesĩ endete sukulu. Na ndwĩlea kũmũnenga mwanya wa kũmũtwaa sukulu. Na wĩmũtwaa sukulu. Na ũkwĩthĩa mbesa ila wĩ nasyo nĩ 10,000, na yu wĩsyĩva, na ĩneena na mwalimũ ĩmwĩaĩ, nenge wiki ilĩ itatũ, nĩngũkũetee mbesa. Nendaa kũnengane na example ii twambe kumya mindset ĩngĩ funny yayo, atĩ kĩndũ kĩla kyaneeniwe kyalea kwĩkwa nĩ makosa, it is not. Wow. Ti makosa. Ti makosa. Nĩyo ngwenda kũnengana mfano, na wendavya kana nĩ makosa, nĩwatwaa mwana waku Machakos High, mbesa syĩ na 60,000 kana 50,000, wĩna 10 na mwalimũ etĩkĩlaa, na wamwĩa in 2 weeks, nũmwete, nũmwongela kĩndũ, na ti syonthe anyway, ĩmwe nũmwongela kĩndũ. Na ila wiki ilĩ syĩvika, ũkwĩkitya mbano na asovewa nĩ maũndũ, ũkwĩkitya wĩkũnĩa mwalimũ, ũmwĩnenge mwana, ona mwana ndemanya kana ve syĩndũ sya mũthemba ũsu wendesye. Nĩwĩsĩ isu, now those are kitchen matters. Na syana ona syĩmanyaa. We wĩkũnĩa mwalimũ ĩmwe, nĩwĩsĩ nĩnakwathĩte wiki ũũ nĩngũkwata na ndinakwata, wĩmũthamĩĩsya. Ndũnakenga mwana waku, na ti makosa, e sukulu nũendee na ũsoma. Ti sawa? Na nĩwamũnenge platform, na ũendee na kũkita na kwĩneenesya na mwalimũ ũcontrol syĩndũ. Mwana ndakalũngw'e. Ĩvikawa vandũ ona elũngwa, ona alũngwa ndũmaanisha nĩwamũvalũkya. Aiee, no kũkosa. Na ũithi ũkwĩvwavwanĩa, wĩmanza kĩndũ, na wĩmũtũnga sukulu. Silikalĩ nĩ the same. Ruto nĩwosie silikalĩ vate na, our resources are scarce. Kĩla twanĩwe nĩ kũelewa nĩ kana resources sitũ nĩ scarce. Nĩweesĩ kana resources sitũ nĩ scarce? Nĩwĩsĩ. Nĩweesĩ ayathana? Nĩesĩ. So akenganie nĩkĩ? Ti kũkengana. Ningĩ nakũelesya ina nakũnenge mfano mũseo. Nakũkũlya, ũtwaĩte mwana waku, wĩthĩawa ũmũkengete. Mwana, nĩũkũlya. Nenda ũnzũngĩe. What is a lie? It is not a lie. What is a lie? Lie nĩ kana wĩneena kĩndũ, Na wĩlea ũkĩka. So, ĩla nasya ngaka nyũmba 250 na naka 11,000 ĩ, is that a lie? It is not a lie. Nĩsĩ saa ingĩ Mwema naku ĩ, nĩwendaa kwĩvwavwany'a na No, no, no. O vatiti. Mbesa ingĩ ũvindĩĩsyaa, ngwamba kwĩkũlya mũkũlyo ĩ, yu mwana ũũ avindĩĩsye ũu nĩkĩ? Number one, ĩ nyũmba, That is exactly ũndũ andũ maendee na kwĩkũlya, oyu nĩwendee na ũneena. Nyũmba ii syonthe syĩ na site 200. Ti sawa? Vai site yũngamĩte syĩ under construction. Yu wenda kũkenga mwene nzĩ atĩ mwana nĩwakenganie. No. Nĩwe yu ũkengana. Ona ti Ruto yu kũkengana. No, not exactly. No, nĩ exactly. No, number one, nĩnenganĩte factual information. Mbĩthukĩĩsye, it is not first time info. Nĩwĩsĩ, kĩla kĩkĩte, ila sithelete, twĩneenea it is 11,000 units. How many years in? Ũvoo wa mwaka ekana naw'o nani? Twekana naw'o nĩkĩ? No, twekana naw'o, nĩwĩsĩ nĩ kyaũ? Number one, oyu, syĩndũ ila sikwenda attention Kenya nĩ mbingĩ mũno vyũ. Ti sawa? Kwĩ andũ makwenda matalĩ. Wathi Mwingi kwĩ andũ makwenda talĩ ũya waũminũkĩlĩlw'e. Walika vaa Masakũ kũu Mwalanzĩnĩ kwĩ andũ makwenda talĩ. Lika vaa Makueni kwĩ andũ makwenda talĩ. Ti sawa? Kyũthi kĩla vandũ, andũ nĩmakwenda matalĩ, na kĩla mũndũ enda kwona talĩ. Mwana ũyũ ovisinĩ for only 2 years. Aya, nyũmba ii syaĩ syambĩĩiswe. Nĩ ya andũ, ĩkethĩa Ruto attention ĩsu tũneenea ya housing, 200 sites syĩ kĩla vandũ katika Kenya. Ĩkethĩa avikie na akona, okay, veke namba ũsiũngamya nũndũ Akenya me vata mũno na matalĩ, nĩmakie talĩ. Talĩ ũũ wa Mombasa Road, eight lanes, oyu syĩthĩa syĩlika Mariakani. Ĩkethĩa energy ĩsu na funds ila syonthe, resources syĩkĩtwe katika housing project, aikwatie, akasya, "Ndiaka nyũmba, eka nang'ĩa andũ talĩ ketha nĩo makwenda kwona eight lanes ino syĩthĩa Mombasa syĩlika Mariakani." Kana market isu akasya, "Eka namba ũsiũngamya, Mau Summit ĩno, ĩĩ kwekwa vaa ya nini, o yĩthĩa ĩku Nakuru yendete." But priority, syĩndũ ii syaĩ syambĩĩwe, ve contractor maĩ ground, ndwamba kũma release, kwĩ andũ maawardĩtwe this nini. Number two, nĩ part of the manifesto. Manifesto nĩ yaĩtye, "We will build houses." Manifesto ĩsu yaĩ both sides, kwa Azimio na kwa Kenya Kwanza. Ti sawa? Okay. Kwoou ona ĩkethĩa Azimio yosie, nyũmba ii syĩthĩo syendee na kwakwa. Ti sawa? Number two, ve time frame ona contractor, ona vaa kwenyu, po mũndũ mũnengae wĩa amũthũkũmĩe maybe in terms of interior na design, na mũkwĩnenge target ya 2 weeks, na akwĩsa kwĩthĩa akwie 3 months. Mũndũ ũsu vai vandũ namũkenga. That is the point I want you to get. Na ilika nesa, kũdelay ti kũkengana. Delay, it is not a lie. Ruto nĩwathanie nyũmba na syendee na kwĩthĩa delivered. In fact, ona wasisya wall yakwa Facebook, naandĩka ribbon after ribbon. Iso sya police sya industrial no natilile. Ve ii syĩ vaa TRM sya GSU siendete ũtila ribbon. Sya Homa Bay nanatilile ribbon, sya Mukuru nanatilile, Nakuru nĩmende. Sawa, nenda tume kuka affordable. So it is delay, it is not a lie. Na nenda kaenda kuka kwatĩ nesa na ĩtavya mwene nzĩ. Nũndũ nĩsĩ watavya mwene nzĩ, ũmwe atĩ mwana nũkenganaa nake, ti ũvũngũ. It is a delay. Eka ngũkũlye. Nenda tũkubaliane, a delay, it is not a lie. Nĩtũkwatĩanĩa kau. That is your opinion. No, it is not my opinion. That is your opinion. Delay can never. Nakũnenge mwana wa mwana watwaie school, no adelay kũmũlĩa school fees. It was never a lie that I was to go to take you to school. Okay, sawa. Joseph, nĩkũlya atĩ, twasya atĩ, kĩla mwaka, ngonenga nyũmba 250,000. Yes. Ti sawa? Na ĩtina wa myaka 2 na nusu, yes, wanenga nyũmba 150. Yes. Na wasya kwĩ ma project angĩ mekwendekana, malelũ, kyaũ, kyaũ. Mũndũ ayathana nyũmba 500,000 nthĩnĩ wa myaka 2, nĩweesĩ kana kwĩ malelũ. Tyo wathanie malelũ separately. Ve thĩna, nathanie nyũmba 500,000 nthĩnĩ wa myaka 2, after 2 years ngonenga nyũmba 150. Ve thĩna? Vai thĩna. Okay, sawa, wasya vai thĩna. Sawa, tũlũmye kĩu. Aya, wasya, nĩ kana tume kwa affordable housing, wasya, ũkwati nĩwendee na ũseũvya nesa. Tũnene maũndũ ma GDP, gross domestic product, nĩ ĩla yonanasya ũndũ ũkwati wendee na kwĩana Kenya. Yes. Ũkwati wa nthĩ ya Kenya nĩweanie to 4.8% Yes. in the year 2022. Yes. Na wa drop to 4.7 in 2024. Waĩ 4.8%, GDP ya growing 4.8% in 2022, na ya drop to 4.7% in 2024. Kĩu tũtonya ũkĩta mwĩana wa ũkwati ata? Wasya ũkwati nĩwendee na ũsova. 2022 yaĩ? 2022 yaĩ 4.8%, ya drop to 4.7 in 2024. Go check your resources. Mũndũ ũla wakũnenga kaindo kau nĩwakũ mislead, eh? Na ndũkethe wĩtũmĩa Google. Nditũmĩa Google, no, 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 nĩtũmĩa mindo. Ĩno nĩ mindo, ĩno nĩ verified information. Na sasa unaangalia kwa gazeti sasa. Twĩtethania ata mwanako, brother? Gazeti yumasya information va? No, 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 no. Ũvoo wa media, ũvoo wa media witũ nĩwĩsĩ ĩ challenged, na ĩ compromised. IMF cannot be manipulated. That is international body, inaangalianga vitu deep sana in any economy. So nĩwalea kana nĩnalea. Nĩwalea nĩnalea. Nĩwalea makũkĩnenea ĩ. Eka tũkĩnenee, nĩwĩsĩ saa ingĩ no ũsũkũĩvya mwana nzĩ. Nĩwĩsĩ nĩ kyaũ? Nũndũ nĩwalea the factual information ĩla ĩnenganĩtwe kana gross domestic product nĩ that is wrong, eh? No, ti nzeu, ti nzeu. Nakũnenga mfano, we are now at 131. Sawa? 131 what? GDP yetu iko 131 billion USD. 131. Against kyaũ? Tumĩte namba in Africa, tũnatwĩe twĩ below Ethiopia na Angola. Tumeziruka. Hauwezi ziruka ukidrop. This is IMF report. Ekana na ii, nĩsĩ yamandĩkĩa tu kwaĩsya serikali mwana kũla kwĩ andũ. Na nenda ũthi ũsisye andũ ala mate political na analysts, ala mokona syĩndũ. Yes. If twasye, nĩ kĩndũ kĩkĩkaa in Kenya Kwanza government ku blame the media kwasya kana ndĩũnengane factual information. It's not about Kenya Kwanza. Let me ask you. Yes. Nũndũ nĩwalea information ĩno na wasya it is not factual. No, it is not. Nũndũ twĩ vaa naku. Nĩ kana ũkũlye kũkũlyo kau. Misinformation nĩ kĩndũ kĩthũku in Kenya, nĩ illegal. Yes. Na kũpoteza andũ. Nĩkĩ mate sued nũndũ wa misinformation? Ethĩa silikalĩ yona mindo ino figures ino ti sya You know, you are a media house. Na nĩmwĩsĩ guidelines syenyu sya kũthũkũma nũndũ mũkuawa. A media house, ona ndyaona silikalĩ, saa ingĩ unless mũndũ amyose personal, amĩtwae kotinĩ, ĩsĩ vo syĩndũ na no, makesi movo, kwĩ andũ andĩkaa kĩndũ about them, na mũndũ akũsue personally. But ndionaa silikalĩ ya Kenya ĩna mĩthũmbi ya mũthemba ũsu ya kwenda kũtwaa media houses katika koti. Lakini twĩsĩ nesa media houses sitũ nĩsyandĩkaa ripoti nzũku mũno about serikali na syĩndũ matasimbĩte na makwĩsa kũsyĩthĩa kweli syĩnaĩ syaw'o, and they never come back to apologize. Ku twĩtĩkĩlane, Stephen, they never come to apologize. Oyu IMF nĩnanenganie a very nice report na ĩ countrywide kana Kenya GDP imegrow from 126, I mean 121, no, 122 to 136. Na twakĩla Ethiopia na twakĩla Angola, twoka number 6 in Africa. Ti sawa. Na yu mũndũ ũngĩ akosa ngazeti akwasya, "We are dropping." Na ndokũelesya we are dropping how. Aya. Aya. Let me, eka tu clarify va. Yes. Kĩndũ kĩtawa fact checking, eh? Yes. Here's the breakdown of Kenya's GDP growth according to the International Monetary Fund. Yes. The International Monetary Fund's data mapper shows Kenya's projected real growth for GDP is, that is for 2025, for 2025 will be 4.8%. And then, according to Reuters, Reuters ti media house ya Kenya, ni international media. Kenya Central Bank noted that economic growth decelerated in 2024 and referred to an IMF-backed forecast that placed 2024 growth at 4.6%, with expectation at 4.8% in 2025. So now, according to Reuters, projections, nasya atĩ, according to, ĩthukĩsye kaa kasya, according to Reuters, kwa Kĩkamba, kwanana na ikundi ya mavoo ya Reuters, which is not Kenyan media. Wasya Kenya media nĩsyĩthaa siandĩka maũndũ mate maw'o. Kenya Central Bank. Central Bank nĩ, Central Bank ndĩ control nĩ media kana opposition, noted that economic growth decelerated, kũ decelerate nĩ kũtheea, in 2024. In 2024 nĩ athei and referred to an IMF-backed forecast. IMF that placed 2024 growth at 4.6%. In fact, less than what, 4.6%, na yaĩ 4.8% in 2022. So why are you saying that media nĩ kũ misrepresent fact? According to IMF, Reuters na Central Bank of Kenya, economy nĩ ya decelerate in 2024. So, why are you refuting that information? Ve kĩndũ kĩtawa research and posting, eh? Oyu no naandĩka article yakwa kwananĩsya na mawoni makwa ala nĩ namo, na percentage ila nĩ nasyo ovatiti, no nĩsyandĩke na ngai display katika Google. When you Google things, ĩkweteae so many options. Nĩwĩsĩ Reuters? Na niwe, that's why, ĩkyu nĩkyo ngũsũngĩa yu. Ũkwĩka research ya mũthemba ũsu no ũkite report yandĩkĩtwe nĩ mĩvĩa mbingĩ mũno. The Reuters you are talking about, IMF, Central Bank, you know, Treasury, kuna Treasury Link, na so many. Ona saa ingĩ wĩkite ingĩ organization ingĩ, ona tũtasyĩsĩ sya ũvu. When you click any, of course it will feed you information. Any of them you click, Google oyu wekĩa kĩndũ wa search, syumaa mĩvĩa vakuvĩ 20. Nĩwosakũaa, nĩyo kĩtumi wonaa mwalimũ akũnenge reference, na akũkwandĩkĩa exactly link ĩla ũnindi kũfollow. Nũndũ no follow the wrong one, you get the wrong informations. But the point is, Before the, what the point is, nĩwalea information ya Reuters? Nĩnamĩlea. Point ĩla nĩwalea information ya media sya Kenya, nĩwalea information ya international media. Ti sawa? Ndinaleana na IMF na Central Bank. Information isu, Reuters yosete information from Central Bank na IMF. No, nenda kũnenga time, bro, nenda kũnenge time. Wona twamina nini ĩno, nenda ũthi wose kalamu na ĩthangũ. Na ũthi ũchambue syĩndũ isu nesa from the Central Bank, Treasury, IMF. Those three. Okay, according to your sources. Ngoja, according to your sources. Yes. 2024, GDP ya growie by what percentage? According to your sources. Ya growie na percentage yana ata? It should be 4.6 something towards 4.7. Na ethĩa nĩ 4.6 na 4.7, 2022, Mũsumbĩ ilika, yaĩ 4.8. Yes. Ethĩa oyu we wasya 4.6 na kana 4.7, ĩsu nĩ decrease kana nĩ increase? Decrease. Ĩla ũtanakwatya yu nĩ ya 2022. Now you need to check for 2022. Go check the correct one for 2022. Utaipata. Ũthikĩsye. Steve. Steve. Inflation 2022 yaĩ 9.7. 2023 it came to 7.7. 2024 it came to 4.7. Tukukomina 2024 last year ilikuwa imeenda hata 2.7. No, yu with early this year, isyokie 3.7. Nĩkũlya ĩ. Nokwatya? Nĩkũlya, nĩwĩsĩ inflation nĩ kyaũ? Inflation nĩnĩsĩ nĩ kyaũ. Na kwa faida ya mũsyaĩĩsya, inflation nĩ kyaũ? Na inflation ĩdeterminiwa nĩ prices sya syĩndũ. Na twĩsũo, pe kĩndũ mwene nzĩ wĩsĩ. Na mwĩsenzya, ona mwakũna, ona weta, ona andũ ma opposition, ma kĩvũa makĩka ata, kĩsosenzya. Okay. Number one, inflation nĩ determiniwa nĩ interest rate. Na nĩ rate nĩ reduciwe pyũ from kũla naĩ kũya 17, na yasyoka mbika 13. Na central bank yanengane ona cap ya 11. Nĩ kana bank matiwa na room ya kũnengane na 13 plus. Okay. Na prices sya commodities mbingĩ nĩ controlled na syasyoka nzĩ. Syĩndũ ta sukalĩ, syĩndũ ta mauta, ona tũkwĩkĩa ngalĩnĩ, makwea, kĩla kĩndũ kĩ nzĩ. Prices sya gas, ĩĩ ya kuua, eka na gas ya mauta, ĩĩ ya kuua, syĩ nzĩ. Nũkwatya? Na syĩndũ isu nosyo sideterminiaa economy. As much as nĩtũkwenda kwasya, nĩwĩsĩ, ii prices no syĩthĩe syĩ fair, lakini tũkwĩthĩa twĩ na mbesa sya ku afford. Nwambelewa? Ũkwĩthĩa mbesa syĩ mũvukonĩ sya ku afford. Isu ndio determine kana uchumi nĩ mũthũku. Kũkosa mbesa mũvukonĩ kwaku, kwĩ determine uchumi kana nĩ mũthũku. Ti sawa? Kwĩmaanisha kana uchumi nĩ mũthũku. Nĩwĩsĩ nĩkĩ? Aiye, kwĩmaanisha uchumi kana nĩ mũthũku. Nĩwĩsĩ kĩndũ kĩmwe Ruto onekie. Nĩwĩsĩ nĩkĩ? Eka ngũkũtavye nĩkĩ. In terms of economy, ve syĩndũ ilĩ ideterminiaa mwĩana wa uchumi. Kĩndũ kya mbee kĩtawa GDP, gross domestic product. Yes. Kĩla tũũneenea oyu. Kĩndũ kĩla kĩngĩ kĩtawa per capita income. Per capita income nĩ income ĩla kĩla mwene nthĩ ũkũkwata. Kĩla mwene nthĩ ũkũkwata. For example, no ũka ũkethĩa ve andũ 1000, maseũvisye mbesa mbingĩ vyũ nthĩnĩ wa nthĩ mwaka ũmwe. Wona GDP yambata. Na GDP yambata, andũ asu mena mbesa isu mbingĩ, ndĩũmaanisha kana ve mbesa mbingĩ in supply, andũ aingĩ matonya kwĩtha mena ĩla purchasing power. So ĩla per capita income yasiw'a, kĩla mũndũ, etha kĩla mũndũ ena mbesa, ĩmaanisha uchumi nĩwambatie, nũndũ andũ aingĩ mena high purchasing power. Nĩwaneenea maũndũ ma inflation. Yu kĩndũ kĩmwe, ka point kamwe ngwenda kũ correct vau nĩ kana twĩneenea mbesa kwĩthĩa mũvukonĩ in this sense, eh? No nĩthĩe nĩna 1000 mũvuko. Yes. But ũkwĩthĩa mavata makwa nĩ maingĩ, na ngwambĩa na kũ work na priority. Isu nĩsyo syĩndũ ila syũya common mwananchi. Ũkwĩthĩa mbesa ila wĩ nasyo, na the same to the government. In fact, yuma kũla kwĩ, kũla twĩ, na ĩng'aya kũla kwĩ government. Ona government yitũ ĩ work na that thing, eh? Whereby the resources are scarce. And now you drop down to priorities. Nĩkyo kĩla ũnindi kũnenge priority, na nĩkyo kĩla ũkwenda kyambe kwĩkwa mbee. Na nĩyo kĩtumi ũkwona mũsumbĩ syĩndũ ila ũkwĩka. Ve mũndũ sa oyu ta Akamba twasisya, thĩna witũ ta Akamba tũkekwa na ndanesa kũtũvikĩa na kũtwĩkĩa maendeeo. Isu nĩsyo syĩndũ ila twĩ nasyo mbingĩ mũno tũkwasya nũndũ ta Thwake ti delivered. Talĩ ũya wa vaaya, tũ resources twaĩ twakwamie, na nĩndĩ sinavingũkie the other month, the month of March, ĩla nakwatie a gap of, a mark of around 174 billion, ila syanene distribute syĩ matalĩnĩ. Na kĩla MP yavothavotha nĩ kana akwate ekunĩle o kaindo. Okay. Na kĩla itũtindaa twĩkũlya andũ maitũ ma, na atongoi maitũ ma Akamba. Nĩwĩsĩ MCA asakwĩtwe, MP asakwĩtwe, governor asakwĩtwe, na senator asakwĩtwe, na women rep. Andũ asu masakũawa mai vaya mbee, matũkusĩsye resources. Na etha vala sikusasw'a mwenda kwamba kũvũtha, mũvatie, mwambe ũkũna siasa. Na mwĩkũnĩtu, na mwĩlĩ ochosa tũ 27. Wenda ũmbea yo Mũkamba mũkathi, na nũmũsakwĩtwe mũmũwakilishe mũmwose resources. Lakini mwenda kwasya mwayamba kwĩkala mesa ĩmwe na mũndũ ũya, wĩmaanisha ata? Nũndũ wa kũlya ma MP nĩ masakũe, na katiba nĩmanengete mwanya ya kũthũkũmĩa mũndũ ũla ũmasakũĩte. But saa ila metwa nĩ mũsumbĩ mekale nthĩ, ĩyo nanenganae mfano ĩyo twĩ vaa Ĩkũmbĩnĩ. Nĩsĩ saa ingĩ no nĩlea ũmanya bedroom yaku nĩ taa wĩkũta kwona. Yes, kana nĩ flash ĩkũya kyoo ĩtothũkũma. Na no need mũndũ oke vaa nĩ, kana ketha nĩ mũsumbĩ mũndũ athi vaa wĩ, amwe nĩwĩsĩ, ũko ve katalo kaitũ kethĩaa na kũya Mwalanzĩnĩ katelani. Na ũndũ ũmbĩa mũsumbĩ ku no avikie. Tonya kwĩthĩa atakũvika. Ve vandũ ta mũtongoi taku kĩsio kyaku kĩsisĩtw'e wĩsĩ vaa vanekwĩthĩa ndamu. Mũsumbĩ ndamanya kũya, but wavika vaa no mwĩ ũko ve vandũ kwakwa nĩsĩ nĩthĩaa na katheka, na katheka ku no tũkanenge andũ ndamu na twamokoa. Ndũiwĩkale nake nzĩ ũmũtavye. Nĩ kana katĩ ka tũla tũ scarce resources, ndũkaitũkitwe twosiwe na andũ angĩ na twathi twathela. Nũndũ Kenya nene, nũndũ as much as tũkwenda resources, Maasai lands nĩmakwenda, Kalenjin nĩmakwenda, Jaluo na nũkwona ũndũ makwete kwanza nĩmakwenda. Nĩwalika vandũ vaseo nĩũkũlya atĩĩ. Yes. Enda twambĩe vaa ũte ngalĩko na opposition. Yes. Doctor Stephen Kalonzo Musyoka anaĩ against andũ kũthi kũkomana na president. Yes. Wona nĩkĩ? Number one, nĩ makosa vyũ kũleana na kĩndũ kya mũthemba ũsu. Nũndũ ũteti katika siasa, siasa syĩ kĩndũ kĩngĩ apart from maendeeo. Ndũkakengwe mũndũ. Ona ũyu mwene nzĩa akũkĩla athi akũnĩe mũndũ kula, endaa akũne kula nĩ kana etoe maendeeo. Vai kĩndũ kĩngĩ. Na nũndũ, na nũĩsĩ ateti nĩme, anini, akũni ma kula nĩ moĩ mũno na nĩmesĩ. Na kũvika vala andũ mavikĩte makũnĩte kura, ona ũndũ tũkũnĩte, nĩtwĩsĩ vai ĩvinda tũkasakũa mũndũ tũitwae mũsala wake. Aiee, mũsala wake nĩ personal. But in return, naku tũkusisye maendeeo. So, no kũlya nĩkĩ ũkwona mate ũsapoti atongoi ma Ũkamba kũthi, vai mũndũ, unless no kwenda kwananga siasa na kwenda kũima Mũkamba, ndikwona mũndũ anewe nĩ kũleana na kĩndũ kya mũthemba ũsu. Nĩwĩsĩ mũsumbĩ nĩwe kĩla kĩndũ. Yeah, na kĩla mũndũ nĩwĩsĩ. Onake, ona asakũwa, Kalonzo asakũwa ta mũsumbĩ, akethĩa nĩwe kĩla kĩndũ. Andũ makenda kũka kwake, mamũnenge one, two, three, twenda kĩna, twenda ũtwĩkĩe kĩna. Na number one, ũkwĩ kũu wĩthĩawa wĩ create relationship. Nĩwĩsĩ kũthi kũla kwĩ mũsumbĩ apart from maendeeo. Na nĩwĩsĩ andũ maingĩ nĩw'o makwenda kũkenga mwene nzĩ. Mwĩkamake, syĩndũ ii syĩ katibanĩ no mũsyĩkĩwe. Ketha syĩ katibanĩ, katiba kaa kaseũvisye 2010. Ti sawa? Twĩ sure twĩ 2025. Those are 15 years. Ketha syĩndũ ii syĩ katibanĩ kyaw'o, Wenda ũmea andũ ala monthe tũsakũĩte myaka ĩsu yonthe, mayaona twĩ na vata wa kĩw'ũ. Kwoou nĩka mũndũ witũ atw'ĩke mũsumbĩ nĩ kana tũkwate mwanya wa kwĩetee maendeeo. Kwoou wenda kwasya nĩ lazima atongoi maitũ mathi State House nĩ kenda tũkwate maendeeo? Ndinasya nĩ lazima. It is creating relationship. Nakũnenge mfano, to yĩyo twĩ na ngetha vaa kwitũ Kabati. Kabati, parish wa Kabati Catholic Church, na approach engineer wĩtawa Elijah Noah wa kwenyu Masaku. A very good guy, we ready kũsupport Akamba na no makwete kw'oko mũno. Na we ti wa siasa we, na vai vandũ ũmwĩtaa alea. Namwĩta, twamũsovesya kadi, amĩtwaie mũnene. Na mũnene amũtũma. Ĩyo me ĩvu na CS Monica Juma. Kyu nĩ kĩndũ kĩna wito mũnene mũno. That no ngũtavye kĩndũ, na badala wĩkale onakyo kwanza wĩkĩshare na mũnene, na mũnene akũtũma. Ya kanisa wĩ vandũ ta kũu, akũtũma ekwĩa twae andũ a kĩndũ kĩĩ. So it is about relationships. Na mũnene mũkwatanĩte nake. Na nĩwĩsĩ kĩndũ kĩmwe, onela twĩthĩaa na mbunge, ona andũ asu makomanaa mbungenĩ to discuss these things. Nũndũ ona wasakũwa ndwendaa kwĩkala wĩ weka kwaku, wĩkĩe andũ maendeeo kuma kwaku. You go and meet others. Nũkwatya? Na mwĩkala nthĩ mwĩtũngĩanĩa kyongo. And this is how government works. Na nĩkyo kĩtumi wonaa kĩla andũ moosa kĩvĩla, makũtata ũndũ vatonyeka, kĩla mũndũ akusye, kĩla mũndũ, nĩsĩ kũkusya mwamba, kĩla andũ maingĩ mũno makusasya matwete kũ. Iketha wendo natũma mũndũ wenyu vaya akusye. Nĩkũlye ĩ. In the name of, Maendeeo asu maũkusw'a nĩ meva? Nĩ lazima makusw'e? Maendeeo nĩ ma kũkusw'a. Ndokũvitha. Nĩwĩsĩ nĩkĩ? Oyu nĩtũnonie Kalonzo etana mwingĩ vaya kwake. Ti sawa? Na andũ mekĩa clips. Wa Mũnyoro, tayari wake till 2023, wĩ naĩ na lami. Ũla wĩsĩlĩte nza kwake. Na we athi akusya syĩndũ na ekĩwa lami. Na yĩla Kalonzo ũnetie andũ kũya, malika tayari wa mũthanga. Na andũ mosa clips ilu ilĩ. Masya, ũũ ethĩtwe, ũũ nĩ half term, ona ndamina, Kalonzo nĩwaminie term, e vice president. Okay. Na we ekusĩsya tayari. Ti sawa? Nũnonie video ĩsu, kũthi kwa Mũnyoro, chwa, lami. Aya, kũka kwa Kalonzo, kĩto. Hii inakwambia nini? Syĩndũ ino mbika sikusw'e. Na syĩ kĩla vandũ, ona syĩ Mbivilianĩ, nĩtina ngwĩa andũ, even in Matthew 7, knock it shall be opened. Na ĩnĩ ũkũlya atĩ, Watiti, knock it shall be opened. Ask it will be given. Not that God doesn't know that you have these needs. Ona Ngai wili nĩesĩ mavata maku. Mambika 2032, okay, nũmene. Lakini enda ũthi ũmũneenie. Kweka ngũkũlye. Ũmũkũlye kĩla ũkwenda. Sawa, twĩw'e. Yes. Kĩtumi kĩmwe kya katĩ ila nene vyũ syatumie Rigathi Gachagua aimpeachiwa avetangwa kĩvĩlanĩ nĩ narrative yake ya silikalĩ nĩ shares, kana andũ makakwataa maendeeo kwana ũndũ makũnie kula. So here, ĩla waendie alika silikalĩnĩ half term, nĩwaendie aseũvya lelũ wake, na andũ ala me silikalĩnĩ nĩmakwatĩte maendeeo. Andũ ala wasya oyu kũya Nyanza, andũ ala mena handshake, yes, nĩmakwatĩte maendeeo. Yes. What is the difference? Paina umuhimu wa kũvetanga Gachagua, kethĩwa analogy ĩsu ya mwoka kwakwa nĩw'o mũkwata maendeeo, kana ala mangũnĩe kula, kana mathi nĩw'o, wasya atĩĩ, nĩmaĩlĩte ũthi kũkusya maendeeo. Atongoi maitũ. Ti lazima, as in, wasya nĩtwĩkalĩte 15 years na tũyakwata kĩw'ũ Ũkambanĩ, nũndũ tũyaathi ũkusya maendeeo. So, etha analogy ĩsu nĩyo kũendeea na ũthũkũma ĩ. Importance ya kũvetanga Gachagua ĩ yĩva? Steve, nĩ very simple, nĩtwene siasa. Na nĩtwene syĩndũ ũndũ sikũnĩtwe. Okay. Twĩna Thika Road. Ti sawa? Thika Road yakiwe nĩ Kibaki. Ti sawa? Thika Road yũkĩte Kitui ĩvikaa vandũ vetwa Jomoko. Na ĩvĩta Kenol. Ĩlika Murang'a na ĩthĩa yendete na kuma Kũyũ ĩthi pyũ. Wamina kũtanũka tunnel ku ka Jomoko, kuma Jomoko ũlike Garissa Road, ũthee mbika vala MKU ĩ. It can take you 2 hours. Na wekite suo ũsu vena graduation yendee MKU. Ona no ũlwa nĩ kũthi Ũkamba, syoka tu town wakone syĩndũ syaku. Na ketha na alũsinĩ wendete ũmatũmĩa apology, ketha mathikonĩ wendete ũmatũmĩa apology. Yavikie vau. Nasya, ĩkethĩa twaĩ na mũndũ atonya push kana wonete need ya ka stream, kaindo kau very ke, ũndũ ke stream, ũndũ ke congested Makongeni, kya o karuti, o kapati o katiti kuma ũvu mbika vandũ vetwa Katuanyaga. Ĩkethĩa twaĩ na Mũkamba ũtonya ũpush, kavingũka nesa, ka highway katĩlwa vaya Kilimambogo. Mũkamba ĩthĩa atetheka kuma Nairobi. Nakwĩa oyu, nĩsĩ nĩ function ĩna ĩkwenda, ĩkwendekana nĩvike tene. Kĩndũ kĩla wĩkĩaa mũtwenĩ, ũkachap nakyo nĩ traffic ya Makongeni. No syokete the same. Aya, tũlike Kĩvũnĩ. Tũnaĩ vaa na DG namwĩa, kaunti tũvakanĩte asyo vaa Masaku, Kiambu, Embu na Murang'a. Homesteads syĩkĩawa mita ya kĩw'ũ. Ti sawa? Kĩw'ũ wakonekitwa kĩw'ũ kwaku, mesĩaa 50 shillings kĩla mwei. Na maendaa ũmanya kĩw'ũ kĩĩ wĩkũna kyaũ nakyo. Either ũvande mboka, wĩka ata, wĩmea kyo. Haya, kĩĩ kitũ. Wona wĩ ũla tũkũnĩawa. Wĩna mita nĩwe ũkwĩĩvĩa, na kwanza kyũka, ona kyo tonya kũka bill mbingĩ mũno, ya over 1000, 2000, 3000. Na andũ asu makũkitya ũvandĩte sukuma syaku, domestic, ona ti commercial, domestic, ala matũtonya kwĩkĩa o vakuvĩ 10, makuĩsae. Na ndũmbĩa atongoi maitũ maene kĩndũ kĩu. Andũ vaa ona mayaka, ona ũkwaka mwako waku mũsyĩ na kĩw'ũ kĩĩ, tũkusĩtye kuma na kũũ, tũkusĩtye Masinga. Ũkethĩwa ũkwaka kyanĩwe nũtilwa. Haya. Mwenda twake na kyaũ? Na ndongoi ii tũsakũĩte nĩsyĩte syĩndũ isu. Nĩ kyaũ kĩtekĩka mathi vaya ma confirm nĩ kyaũ kĩkwendekana vau source-inĩ ĩsu vu kĩw'ũ kyumaa? Twatethya mbaĩ ya Mũkamba, tũkeka wĩa ũũ wa kũmavata. Ndũnenge kĩw'ũ no ĩmbĩa ona kĩw'ũ kĩĩ ndyaka nakyo, na ndivanda mboka. Na mboka ĩla ĩkũvandwa nĩ Mũkamba ti commercial, no domestic. Okay. O tũla tũtũ twaku twa kũtina. Kyu nĩ kĩndũ Mũkamba na mũtongoi wake aneena ũsisya. Na vu nĩvo twambĩaa, na nĩ andũ Akamba na andũ very hardworking. Mũkamba akwata platform ya kũketha, kũkũna ngema, ona ndwĩsa kwĩwa mũndũ ũkũna kelele wa lĩu. So nĩũkũlya, it takes kũthi kwa president nĩ kenda kĩu kĩkĩke? It takes hizo vitu zote. It takes kũthi vala ve anene, ona ti president. Ũla wonze wasakũwa. Nũndũ nakũnenge mwana waĩ, twoso 2010, vala katiba yaseũvĩtw'e. Nũndũ andũ maingĩ na me engage na politicians, menena taku, menombonethya. Ndũ need kũthi vala ve mũndũ mwĩsũve, mwĩkaĩ kwĩsũvana. It, ti kwĩsũvana. First thing nĩkekwĩa andũ, it is about relationships. Nũndũ ona ũyũ onaku ũingenda kĩndũ vaa wĩ, first thing to do with you, it is a relationship. Na ketha nĩnĩsĩ nĩna kyathĩ kyũkĩte kana kĩndũ nĩnakyo, once I have the relationship na ngũkũnĩa simũ, not that you are begging. Ve syĩndũ ingĩ andũ makekwĩka na makũkosa. Nũndũ number one, twasye twakwata katiba 1010. Na nĩtũũsakũa andũ. Wenda ũmbĩa andũ asu makekala nzĩ, metele maendeeo meyete, kana tũmanye nĩ kyaũ kĩkwendekana, mata ũ represent our points. Nĩwĩsĩ, twĩna ministries, na twĩna nzama syĩ kĩvathũkany'o mbungenĩ. Yes. Ve nzama ya water, Yes. ve nzama ya devolution, ve nzama sya kĩla kĩndũ kĩ syĩ kĩvathũkany'o. Ve system ila ithũkũmaa, andũ mataendete directly State House. Ve ministry ya agriculture, ve kĩla kĩndũ syonthe nithũkũmaa mũthemba ũsu. Nĩ nginya atongoi mathi kwa president nĩ kenda tũkwate kĩw'ũ Ũkamba. Eka nĩmasũngĩe. Mwene nzĩ, mũndũ wĩsĩ nĩwasakũie na wamũnenge kura yaku, ndwamũsakũa evo mũsala akwetee mũsyee, wamũsakũie akwetee maendeeo. Na maendeeo mekaa kũlatwa, maĩetae. Twambe kuma vau kwa kwenda kwĩkenga. Malataw'a pa? Malataw'a o yu, eketha nĩ MCA, mendaa katika county government, na katika assembly, na mesovya maendeeo kuma vu. Na matendete vau, maete maendeeo. Ti sawa? Okay. For the national government, mendaa mbunge. Na mbunge nĩvo mavakũĩaa kĩla kĩndũ, na finance bill syĩsovwe, kĩla mũndũ e present mavata make, na kĩla kĩkwendekana kĩkwambĩa. Budget, na ve ya exactly. Appropriation. Yes, yes. Na syĩndũ syĩsoveswe kuma vu. Na after that, the next thing now yũkaa resources. Na point nĩ kana our resources, now the point number two, ya kwanza ni kuendea. Kũlatya mbungeni. Kũlatya mbungeni kana o vala walatya. And then the next thing that comes, it is the resources. Na nĩyo kĩtumi wonaa ona syĩndũ ingĩ syambĩĩie na syatiĩlwa katĩkatĩ, budget yakosie kana syĩndũ syekie. Lakini mwĩna mũsakwĩte mũndũ wĩtũmĩte na wĩsĩ kũikũneenany'a na anene na kũsukuma syĩndũ. Nĩmũnonie ta ũndũ Ndindi Nyoro nakũniwe na andũ. Kwĩtw'ĩka kĩla kĩndũ, no nonaa the chair of the budget, mbunge, kĩla kĩndũ anosaa kusĩtye kwake. Na we MP angĩ mekũlya, yaani, ũtonya kwĩthĩa kwakwa ngũkwata allocation ona ndĩ quarter ya ila ũtwaĩte kwaku. So nĩ mũndũ ũkusĩtye syĩndũ atwaĩte kwake? Nĩkĩ mũndũ witũ ũteka the same? Twanena ĩ, twanena ĩ. Kĩla tũweta tũneenea nĩ different, nũndũ masaa maitũ nĩmathela, nĩ kenda tũmine ĩ. Kwĩ ministry na kwĩ budget na kwĩ appropriation committee nthĩnĩ wa mbunge. Nĩ nginya ĩ atongoi mathi mone mũsumbĩ nĩ kenda tũkwate maendeeo, yes or no? Yes. Nĩ nginya. So, etha mĩao ĩseũvĩawa mbungenĩ, budget syaloketiawa vau ĩ, nĩkĩ nĩ nginya tũi twone mũsumbĩ nĩ kenda tũkwate maendeeo? Mũsumbĩ ena maendeeo maingĩ mũno vyũ apart from, nĩsĩ mũsumbĩ akuĩte syĩndũ mbingĩ kana na ila syĩ mbunge. Oyu mũsumbĩ, ambunge maneenaa kĩndũ kĩmwe. Ti sawa? Na oyu twĩ sure tũkasya twakĩwe sukulu vano, twakĩwe sukulu ĩngĩ o vandũ, either Makueni, Kitui, kana vaya. Kana twasya o kĩndũ kĩngĩ, kana o industrial park. Ti sawa? Mũsumbĩ approachĩtwe, no by the idea, by the locals. Nono nĩmathi kwake. Ti sawa? Na uma vu, na nĩyo kĩtumi wendaa kũthũkũma mũno na ma MP, nũkwĩta MP area. Amũkũlya ona kĩndũ kĩĩ tũtonya kwĩka ata. Amwĩa, ta MP, emwĩa weku wĩthĩawa mboko ya andũ makwa. Ti sawa? Okay. Na mũsumbĩ akũnena na andũ ma MP angĩ, mwose project ya mwana ũũ, mumĩvĩtĩthye mbunge with the next, I mean, financial year, okay, tũmũtethye. Okay. Nenda ũmbelewe, nenda ũmbelewe. Nakuelewa. Twambĩa na relationship, na athi wamũkũlya, nũndũ vavata ũsu nĩwe wĩsĩ ta mũndũ ũla mũsakũe kĩsionĩ kĩu. Ti, okay, ti, ũsu ti thĩna wa mũsumbĩ, nĩyo kĩtumi ngũnenga mfano wa ĩ, no nĩle ũmanya bedroom yaku taa ĩla yũngũĩte nĩ ĩkũ. Nĩwe ũkũyumĩlya ũtwe ve na taa yũngũĩte. Lakini MP ndotwa mbungeni. Ndotwa mbungeni, yes. Na kĩsukumwa, na nĩsĩ kĩndũ kĩna moko. Ti lazima atwae kwa president, no atwae kwa ministry. No, twĩnasya atwaĩte kwa president. Na kũneelesya president kĩla kĩkwĩkwa, mekyalokĩtĩa na through president me push. Right. Na ndikwenda wasye mwene nthĩ. Toi tũnena. Ve twindo twĩkĩtwe central. No atũsye nesa ũkwĩthĩa ku kwaĩ kw'oko kwa kyaũ? Kwa mũsumbĩ. Which is, which ndiũlea. Nĩkyo ngũkũlya atĩ, ndiũlea. Ona vatitio, vatitio ũtanauma vau. Aya, chuzi ta Narok, o ĩnĩ manengwe airport, international airport. Okay. Ti sawa? Kĩndũ kyu kĩna kw'oko kwa mũsumbĩ through the area MP. Okay. Ti sawa? Aya, chuzi Homa Bay. Andũ asu manengiwe fish market. Nĩmanewe Raila Stadium. Okay. Through kw'oko kwa kyaũ? Okay. Kwa mũsumbĩ, through who? MP. Nũkwatya? Aye. Nĩkĩ vano MP maitũ mũkwenda ũmea ĩ, mwĩkathi vala ve mũsumbĩ ma create relationship, manene nake, makusye maendeeo masyoke. Ku nĩ kwasya mbai. Ngĩũkũlya atĩ, na vu nĩvo tũkekwĩa andũ masisye mũno. Yes. Nthĩ ya Kenya yĩthaa na kĩndũ kĩtawa equitable allocation of resources. Yes. What happens, nũndũ for example, waweta kĩndũ kĩseo mũno, ODM nĩkwete Narok mũno, na nĩkwete ngalĩko sya Nyanza, wasya nĩmanengiwe syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o. Meaning, syĩndũ ino mbingĩ syasyo isyaiwe kwĩsĩla handshake ĩla ĩneekiwe kana ĩla MOU ĩneekiwe. What happens to ngalĩko ila syĩ in the opposition? Kenya nĩ multi-party democracy. Kũmaanisha ĩ, no wĩthe wĩ ngalĩko ya kyama kĩla kĩ opposition, kana no wĩthe wĩ ngalĩko wĩ support kyama kĩla kĩna mũsumbĩ. Ethĩwa twathi kwa mũsumbĩ tweka handshake, nĩw'o tũkwata Raila Stadium. What happens to andũ ala me in the opposition? Sivile ũvikaa vandũ waneeny'a ngua kũneeny'a through, kwambĩa kũnenge mifano ya layman's language. Equitable resources to every corner of the country ziko. Na hizo ziko through CDF. Vai MP ũte that kĩnandũ. Ti sawa? Ti through CDF only. Yes, ovatiti. It is not. Mbesa syonthe ila syĩ kwa treasury. Ovatiti ngũsũngĩe. We have devolution, na mbesa nĩsyendaa county. That is part of the sharing of the resources. Twĩna CDF, nĩsyendaa kũu, na syĩndũ ingĩ mbingĩ. Ve kĩndũ kĩtawa national cake. Ovatiti, ovatiti. Isu nĩsyo tũneenea. That is now the national cake. CDF no national cake. Shared to every constituency. A very small chunk of the national cake. Na ve na devolution funds, ila syendaa kwa kĩla county. Kĩla tũneenea nĩ kana ĩ, yu syĩndũ ii tũineenea, ii tũsyĩta national, tũsyĩta CDF devolution funds, ila syendaa equitably to every county, syose ta ta kyei na mũkate, the normal breakfast. Ĩla wakwata kĩkombe kya kyei, ũkwataa mũkate wĩĩa. But at some point, ũkwenda breakfast yĩ kava, ĩongeletwe ka sausage. Mĩtũkĩ tũmine, masaa ĩongeletwe ka sausage, na ka bacon, kana o mũkate mũvake. Now, not the normal tea and that. Vu nĩvo valikĩlaa relationships, apart from all the normal thing. No ta na biashara, ũkitasya mũndũ no mwalimũ, lakini endie asovya tũwĩla kũya nzĩa, akwata tũ channel, eka tũindo tũngĩ, okay, eete maendeeo kwake. Ũtongoi ũthĩaa ũu, kĩndũ kya mbee wasakũwa, form relationships na ala me ivĩlanĩ na anene. Ĩkala nesa na ngavana, ĩkala nesa na speaker waku, ĩkala nesa na asumbĩ maku. Nũndũ ũsakũĩtwe tu wĩte andũ maendeeo. Okay. Vai kĩndũ kĩngĩ. Okay. Na kũthi kaũ ũũ twendaa ũkũna no wavathei atĩ kwasya ndũkalatye kĩna, atĩ kyu kĩ katiba. Nĩyo kĩtumi ũkwona twatiiwe ĩtina. Okay, ũkwĩthĩa tũmine. Ta mbaĩ ya Mũkamba, vai kĩndũ tũtonya kwĩkwatya tũkasya twĩ nakyo kya maana. Na kyaĩ 2027, Kalonzo akosa kĩvĩla. Ve mũndũ nakũlya ĩkũlyo ĩseo mũno, akũlya, na ũũ Kalonzo ĩ, avaloka 2027, ĩ mbaĩ ĩkekala ata? Kwega ngũkũlya ĩkũlyo. Tũkekũsya now for the next 20 years, twilye ũu nũndũ andũ make, nũndũ wasya kũũ Ũkamba andũ maingĩ ala maosaa ivĩla nĩ ma Wiper. Okay. Wenda ũmbĩa meka ĩyo twetee maendeeo in the name of atĩ kĩndũ kyu nĩ kya katiba. Sawa. Mũsumbĩ akatũthũkũma. Nĩkenda tũmine nĩũkũlya atĩ, yes or no. Wĩ sawa na ĩ? Regions ikakwata mega development projects ta oyu Siaya nĩmathwa port na syĩndũ ingĩ mbingĩ sya 1 billion. Wĩ sawa na kana regions ikakwata maendeeo manene kwana nũndũ mena relationship na mũsumbĩ? Nĩ sawa. Wĩ sawa? Nĩ sawa. Okay, sawa. Mwalea ũtũma andũ ala mũsakũĩte mamũneenee, okay, no ũnyũ mũkwĩvalũkya. So, ala mena relationship na mũsumbĩ nĩmo makakwata maendeeo ala manene? Si hata mi kusema. Wĩ sawa na kĩu? Ona ti kusema. Are you okay with that? I am okay. Okay, I am sawa. Okay. Na number two, that is what has been happening. Zisyo, kũze kũla kwendee, it is about relationships. Ona Ruto ũyũ atokoete, nĩla ũnavũthavũthie. Nũnonie we mwene avũthavũtha kĩla vandũ, mbika kwanza twamba kwasya, "Mwana no ũkesa kwĩkala nthĩ." Okay, na ũnĩ sawa. Nĩtwendee kwona matunda syĩndũ ila ũnendaa ela atĩ akwĩka ata, etwĩte. Yu wasakũa mũndũ waku aleo form. You know, politics is about, okay, nĩ sawa, wasya wĩ ovatiti, sawa ovatiti, nakyo. Ovatiti, ovatiti, nĩtũtilwa masaa mathela. Ona Ruto, ekana nake, yu ekana na local, international no nendi ya manza relationship. Okay. Na ũnĩ twendee kwona matunda. Kwa ũndũ ũkasakũe mũndũ na kwĩkala nthĩ, no mbika ya kũmanzĩa. Thank you, thank you. Of which kĩu tikyo kĩkĩkaa US. In developed democracies, with the US yonthe, sisya Trump, sisya Trump, ũndũ ũsembete Russia, China, everywhere. Nĩtwamina mũsyaĩĩsya wĩtawa Joseph, na nĩ mũtongoi wa ngalĩko sya UDA, wĩtawa Joseph Kilonzo. Nĩtwatwaisye ũneenani ũsu. Tũwe